Lu agaga ala mai, fai ai a lau faafetai, Lo'u alii o loo le moe, ua na tausi ia te oe. Ala mai ma faasagai i feau ua tofia mai, ia auauna iā Iesu, ua maua ai lou filemu. Ua aumai ae Iesu e momoe filemu, ana pele o lenei, ua maua ai lenei lelei. Lo'u alii ua faafetai i lou tausi pea mai, ia tumau e faavavau o lou tausi ia te a'u. Ala mai ma e Iesu, e momoe filemu, ana pele o lenei, ua maua ai lenei lelei. Ua aumai ae Iesu, e momoe filemu, ana pele o lenei, ua maua ai lena lelei. Aleluia, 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 aleluia. Faapaleina oe, faapaleina oe Ieova i le viiga. Laei oe i le viiga e tetemu agaga faasalavei i le viiga o lau afio. Haleluia, e ala iā Iesu Keriso, siitia oe. Viia oe, faaneeneeina oe Ieova e. Mai le vavau e oo i le faavavau e viia ai lou suafa, le Atua manumalo ma le Atua malosi. Osana, aleluia, o le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau, o le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli. Laei oe i le viiga, faapaleina oe i le viiga. Tupu ma alii ma faipule o taitai o Malo e ifo toele ia te oe. Aleluia, ia viia lou suafa mai le tasi tuluiga e pau mai le tasi tuluiga. Aleluia, ia viia le Tupu o tupu, le Tama o le faavavau, Tama le Alo ma le Agaga Paia. Tumau ia te oe lou lava viiga nei e oo i le faavavau faavavau. Faafetai i lenei taeao, matou maua i lou alofa ma lau agalelei, tai au faamanuiaga, ia matou tatalo i lau afio. Haleluia, lou Agaga Paia, matou te faafetai i le talatalaina o lau afioga ma faamatalatala mo i matou. Haleluia, iu atu mea uma lava matou te faia i le viiga o lau afio, Tama matou valaau, fesoasoani mai, faatasi mai, taitai matou i mea uma lava o matou i ai i lenei taeao. Faamanatu foi ia te i matou au afioga mamana, matou te tutū ai i lou manuia. Haleluia, matou faasoa ai ma lau fanau. Lou finagalo taulogologo e tupu ai le faatuatua. I o le matou valaau lea i lenei taeao, faamagalo o matou sese mo matou aleu. E ala ia Keriso Iesu le Alii o le ola, ole ma valaau ai. Amene, amene ma amene. Ia, faatalofa i lenei taeao, malo le soifua, lagi maina i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau o i le lagi. Aleluia foi le tatou maua ai foi i lenei taeao matagofie, felanolanoa'i ma le ofoofogia. Aleluia. Ia, i le taitaiga a lo tatou Tapaau o i le lagi. Ia, viia le Alii o le tatou i ai foi i lenei taeao. Ia, o le taeao faamanuiaga ma le taeao polokalame silisili ma le taua e pei ona tatou i ai i lea taimi ma lea taimi. Ia, Haleluia! Faatalofa atu i so o se tafa o le kelope e mafai ona alafai mai lenei taeao mo mai lenei polokalame. Ia faamanuia atu le Atua o fea lava le tafa e mafai ona oe faalogologo mai ai, po o luga o le taavale, ia po o luga o le sami, haleluia, po o lau galuega, ia o nei foi taeao ua tapena lau ti, i ai lau breakfast, ia viia le Alii. Manaia tatou faalogologo faatasi i afioga a le Atua, faamalosi ai tatou. Ia finau i le tatalo, ma ia lelei le amio. Finau i le tatalo, ma ia lelei le, ma, le amio, pei lava ona faailoa ia te oe, o le tatalo, o le fesootaiga lea i tatou, haleluia, ma le lagi. Ia, o le autū lea ma le ivi tū o le galuega a le Atua. It's the backbone of God's word. Hallelujah. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua, i ai faamanuiaga a le Atua, i ai le agalelei o le Atua ia te oe. O le galuega a le Atua, God's work. Hallelujah. Lea tatou te iloa atoa ma le upu a le Atua, God's word. Hallelujah. E faamalosi oe, e faamalosi ai foi au i lea taimi ma lea taimi. Finau tatalo. Finau tatalo aua nei e matamoe pea na ana e tulai atu lava e moe tafao tafao le aso atoa. Haleluia, e tulai mai e sau e matamoe i le tae, i, i le i le afiafi ma matamoe i le po, fai se avanoa e e moe e, e ala ai e tatalo. Fesootai atu ai i le Atua Tama, faia se aso fou mo au, faia se loto fou mo au. Haleluia, aumai lou manuia mo au i lenei aso. Taitai oe i lou, taitai oe i lou lima, o lou aao o le aao e laveai ai iaʻu. Viia le Atua. Ia, o le tatou polokalame lea ua tatou agai atu ai i lenei taeao. Finau i le tatalo ma ia lelei le amio. E le gata ina e tatalo. Ia e vaai foi tagata ia tatou amio leaga o mea ia e, e, e tatau ona i ai ia te i tatou. Tele le au tatalo, ia ae e leaga le amio a. Ia o se faamalosi mo oe, faamalosi mo au. Ia tatou tatalo, ia fai faalelei tatou amio. Fai faalelei tatou amio, e tulimatai tatou e tagata ia tatou amio e fai a. O outou alii ia outou avatu mea e tatau ai ma mea e tusa i a outou pologa, auā ua outou iloa o ia te outou foi le Alii i le lagi. Ia lea. Lea ua faatonu mai, pe o le a fai upu muamua lana mataupu e fa o le tusi a Kolose. Ia le faatonu mai ai, viia le Alii ina ia a mea uma e ao ona tatou faia. A mea e tatau ona faia e le tagata ola ia e ua e i ai se tagata o auauna ia te ia. E le gata foi lea o tagata o le tatou aiga, ioe, o tatou uma. Haleluia, o tatou o pologa a le Atua. Haleluia, o tatou o pologa a le Atua. Tatou te auauna i le Atua, tatou o pologa la tatou. Ae sole. Le fai mai ai ia, ia tamaloa o, o Filemoni. Sa, po, sa ia te oe i nai aso. Sa pologa, a ua sili lo le pologa. A, afai la e tau oe o le pologa a le Atua, o le pologa e sili atu nai lo le pologa. E le pologa le tino. Ae a? Ua e pologa o le a se mea e finagalo ai le Atua, le tauaveina o le feau a le Atua. Le fai mai Paulo, ou te tauave i lou tino faailoga o Keriso. Viia le Alii, o a mea o totoi tonu ia te au, ou te tauave ai i lou tino faailoga o Keriso. Haleluia, o a tiga, o a faigata, ou te savali pea ma ou, o a tala, o a upu, o a taufaaleaga o tagata, ia ma upu faifai a tagata. Mai Paulo, ave pea mo au, fai mo au ia tiga ma ia faigata, seia ou tauaveina tiga na tauave e lou alii. Ia faapena foi tatou, o a tala leaga, tatou manatua, o a ni tala fai mai e nisi, onosai. O oe o le tagata tau a Iesu Keriso. O oe o le tagata manumalo a Iesu Keriso. Haleluia. E le faapea la tuu ai pea i totonu o lou loto. Haleluia le tiga, a o le Atua na te faia mea sili mo oe o lou Atua o lo lua mafuta i taimi uma. O ia na te faatupu le matagofie, faatupu le lelei, ia faatupu mafaufauga lelei, a o e i ai le ala. Faamanuia le Atua i lou agai mai lenei taeao, i tatou polokalame, tutulima le afi. E mumu pea le afi le. Fai mai tatou momoe. Haleluia. E fai fai gase lau tamoe. Ae a? A la e tulai mai a la e mumu mai a le afi. E te toe osu mai a le taeao, o le a lau taimi le taeao, pe o lenei taeao. Moe, le pō atoa la mai, o la e mumu a le afi. Still a fire of Holy Spirit. Hallelujah. Mafai oe e fai au ma tagata e tauaveina le afi. Be a one that carry the fire as a carrier of the fire. Ia i ai le agalelei o le Atua ma ia ia te i tatou. Hallelujah. Auā, auā ua outou iloa o, o ia te outou foi le Alii. Ia le talanoa mai le tagata foi ia lele pe o le tagata a o faalogo mai foi le tagata e fai ana pisinisi a o la e galue ai se tagata. Alofa i nai tagata. Alofa i nai tagata o lo o ina ia ia iloa o oe o le taitai e i ai le Atua, so o se taitai e i ai le Atua. E, e faamanuia i ai le Atua, e i ai le agalelei o le Atua, e i ai le pai a le Atua, e i ai le oa o le Atua ma le tamaoaiga o le Atua. E le o se tamaoaiga o se aiga, po o se tamaoaiga o se fanau, po o se tamaoaiga na e maua. Haleluia. Afai foi na maua mai o tatou matua ma tuaa. Haleluia. O mea mai le Atua. Aperamo, Isaako, Iakopo. Na amata mai ia i Aperamo e tasi le tamaitiiti. Na o Isaako. E oo atu ia ia Isaako. Ua lua tamaiti. E oo atu i ia Iakopo, ua toasefulu tamaiti. Increase, a, ia le faamanuiaga a le Atua. Viia le Alii. I se a, o mea tatou te maua mai le amataga i o tatou matua, o tatou nofo nei faamanuiaga a le Atua. Mai fea? O le tali na a le Atua i ou matua ma le tauaveina o oe. Talofa Anthony, talofa, talofa Tanuvasa. Faamanuia atu le Atua i le agai mai lenei taeao, tapena foi tiute ma faiva ma galuega. Ia, malo lava fai tatalo, ia, a o fai lau iputi i lenei taeao, faamanuia atu le Atua po o e i lau sifi foi, po ua e sauni e manava, po o e sauni e faigaluega, ia faamanuia atu le Atua. Haleluia. Ia outou finafinau i le tatalo, ia mataala i lea mea ma le faafetai. Oka, oka. E ala ona e tatalo o lou loto faafetai i le Atua i le ola ma le malosi. A la e fai mai finafinau i le tatalo. Oh. Finafinau i le tatalo. Viia le Alii. Sa finau pea Iosefa mo lona aiga. Sa finau pea Iosefa mo mea uma i tonu ia manuia. Haleluia. Lona aiga. E ui ina i ai toatūgā, e i ai fita ma faigata, e na finau pea Iosefa. Finau. Finau pea Iosefa, na faamanuia i ai le Atua. Tele se faamanuiaga. Alu atu a le tagata o le Atua, alu atu a pule i Aikupito, o le mea lea e taulai ai lau vaai, alu atu a le tagata e toatasi, tagata o le atalii o le Atua, alu atu pule aoao, pule aoao ia Aikupito ma le lalolagi sa i ai Aikupito i lena ona po. Tusa a talanoa i Aikupito e talanoa i le lalolagi. Ae alu atu a le tagata e toatasi, toatasi le tagata na alu aumau ai, o le ata o Iesu Keriso. Ua aumau Keriso i le lalolagi o ia lava na ia faia mea uma na ia talai atu le finagalo o le Atua. Na faasoa atu i na ona taimi, he oo mai i lenei taimi. Haleluia! Le polokalame o le Malo o le lagi ma le Atua Silisili Ese, ave ia te Ia le viiga, ma ia faamanu Lona Suafa, e le na o upu ma le tala ma le gutu, a ia faatino i faatinoga tatou te faia. E a? Lale ua nofoi i le itu ua pule aoao Keriso i le lalolagi atoa. Ua fai mea uma ma mea tuu ai le alofi o ona vae, o le ata lea o Iosefa. Le ata lea o Iosefa, na agaleagaina e ona uso. Alu atu a ona puapuaga ma faigata ma mea na ui atu ai, na manumalo, na manumalo na ia tauaveina le finagalo o le Atua ma lana faalogo i lona Atua, o le Atua paia, o le Atua mamā, o le Atua e matautia, o le Atua silisili ese, o le Atua fai vavega. Na ia talanoa i le fai vavega ma lana amio na finafinau atoa ma lana amio sa vaavaai atu ina ia tosina ai tagata i le Atua ma ia o atu tagata e vivii i le Atua e faapena Keriso Iesu. Haleluia ma mea uma. Haleluia o le amataina o lana misiona mai le fale povi seia oo lava i luga o le satauro ua tanumia. Ua toe tu mai Keriso, o le manumalo, manumalo, ua nofo i le itu tamatau o le Atua. I outou finafinau i le tatalo, ia mataala i lea mea ma le faafetai. A e mataala. Haleluia. E fai lava le tatalo, e fai lava le tatalo ma mea fiafia ma mea suamalie. Leai sau tupe, e leai se oa, e leai se tamaoaiga, ae a? E i ai le manuia o le Atua i ou ala ma o tatou ala. Viia le Alii. Praise God. Au foi ou te le faigaluega. Te le faamoemoe i se ekalesia. Haleluia. Ua le matou ekalesia, uma le matou ekalesia, fai mai fia fai so'u alofa pe fia fai se atu nisi mea tou te fai ai fua. La e toa mai au tupe i le Atua. Ia, ae la fai la le mea lea e fai ma faamanuiaga ia te outou. O masina e tai 5 aso sa faatoa tou aumaia ai se tupe ma maua. O le tupe e maua i le Aso Sa, na tupe na e mo maua. Ia, le Aso Sa e 5 i ai Aso Sa, Aso Sa e 5. Ia, e tele la aso, e 4 Aso Sa i le tausaga, e 5, e 5 ona Aso Sa. E 4, o e vaai mai, na o le 4 Aso Sa i le tausaga atoa. Viia le Alii. Afai e 52 vaiaso tasi le, ua tasi le tausaga, 52 tau, e lima se, e 48 ia Aso Sa e ave le ae na o le 4 Aso Sa e mate e aumai e le matou Ekalesia se tupe mo maua. Ae a oka se tamaoaiga, oka se oa faula'i o le Atua. Tonu o le fanau, tonu o le aiga, aemaise le agalelei o le Atua. Ioe, ua ou fai atu lea mea e fai faamanuiaga ia te outou Ekalesia, i la'u lea Ekalesia. Fai faamanuiaga ia te outou, outou faalogo le mea ua ou fai atu ai, o lea ua outou, au latou ia e mai, oka, le mau kupe ma le ua, ua taumasuasua faamanuiaga a le Atua. Leaga ke le o sau galuega ni kupe. Lea na ou sau a, ou sau i lou talitonuga o mea ua faia e le Atua ma le faaaliga ua aumai e le Atua. O au o le taitai o le Ekalesia, o au o le taitai o le lotu, e vaavaai uma mai tagata ia te au. Ia, ae o lea ua outou naunau e fai se meaalofa, e fai ni Aso Sa e fai se meaalofa, ia ou fai atu ia, na, tasi lava le tupe tou te aumaia, tasi le Aso Sa tou te aumaia. Ia, viia le Alii. Vaai la i ola. O Aso Sa uma lava so le faamanuiaga a le Atua i totonu o le Ekalesia. Viia le Alii, e le o mate le faamanuiaga a le Atua. Haleluia, e le o fia ai foi le faifeau, e le o fia ai maua. A ma o foi se mea matou, o le faatoa i na totogi e le matou Ekalesia, o le pasese muamua le ua totogi o au e le Ekalesia, o le ma pasese na ma o atu e le maliu i Niu Sila. Na fai le amataga this year. I le amataga ia Iulai, ia Fepuari. Fepuari na ma atu ai. Na ou tatalo atu ai le Ekalesia, fai se tupe ma te o ma maua, fai sa ma pasese. Viia le Atua. Ia na fai le matou Ekalesia le pasese, tasi le pasese. Fia na ou alu i Niu Sila, alu i Ausetalia, o fea mea ou te alu i ai, ou te alu lava au ia i au tupe. Praise God. Viia le Alii. Faatalofa atu i lau susuga i le Failautusi, lau susuga i le Toeaina. Malo le soifua. Viia le Atua, faafetai le ala, ou te iloa foi ai sa faatei mai oe le telefoni. O lau ala lena e te le i ala ua e ala sao lava e fai sau e fai sau lotu, ae na e ala o ua faatei mai oe le telefoni. Faafetai. Malo, ia, malo foi le Malo le tau, malo le toa, malo foi le viia le Alii. Agalelei atu le Atua mo lau usuga, maua foi le faamalologa, le fesuiai o le tau i lou tino, ia viia le Alii. Faamanuia atu le Atua i lenei taeao mo oe le auauna a le Atua, le Failautusi Aoao. Viia le Alii, agalelei atu le Atua, lea ou te i i le mea lea o le finafinau tatalo. Tele manaia o le finafinau. O lea ou te talanoa, o le talanoa i tulaga o le matou ekalesia. Mataala i lea mea ma le faafetai. E pei ona ou faamatala, viia le Alii, viia le Atua. Na o le fa aso sa e aumai ai e le Ekalesia ia maua se tupe mai le 52 vaiaso tasi tausaga. Na o le fa aso sa e aumai. Na o le aso sa e i ai aso sa e tai lima aso sa. Ia e pei la o le, ia e tai lima aso sa a faapea le amata le aso sa i le aso muamua. Aso muamua o le isi aso sa o le aso 8, o le isi aso sa o le aso 15, o le isi aso sa o le aso 22, o le isi aso, o lona uiga la o le tama lea, le amata mai le 1, 2, 3 i aso, i le aso i le masina, tama lea manino lava e maua le a foi, le lima aso sa. Ae afai e amata le masina i le aso 4 po o le aso 5 po o le aso 6 po o le aso 7, ia e le, e leai la. A ia na maua loa laia o le aso sa la le lima e aumai ai e le Ekalesia le tupe mo maua. Viia le Atua. E na o le fa la aso sa i le tausaga atoa. Haleluia. E tai lima o latou aso, o latou aso sa. O le fa na o masina e aumai ai e le Ekalesia. Haleluia. Le aso sa mulimuli aso lima, ia se meaalofa, ia oka, a o le tele o tupe a. Alii, tele o tupe, ia mai e lausuga le kipe alu ai fua. A. O ia le lausuga le failautusi e te fealuai fua i le matautia o le Atua. A. Matautia o le Atua, fai mea fiafia i le Atua, le galuega a le Atua, ia olioli ai ia, viia le Alii. E le mativa. Haleluia. Foi o le fai mai o, pei ona fai mai o le tamaloa o Tavita, e te laulau mai meaai ma aʻu i luma o e ita mai, te faauluulu le suauu ua taumasuasua la'u ipu. Fuaiupu e 3, ia tatalo, ia tatalo ia mo i matou foi, ina ia faaavanoa mai e le Atua se faitotoa o le upu mo i matou e tautala atu ai i mea lilo e uiga iā Keriso, ona o lea foi ua noanoatia ai au. Tatalo foi mo le aufaigaluega, afai o faafofoga mai le tatou mafutaga, tootooolima le afi, tatalo foi mo le aufaigaluega. O le a le taimi e te maua mai ai, tatalo mo lau faifeau. O le faitotoa, ia tatala le faitotoa i le faitotoa loto o tagata. Ia tatala se faitotoa e ulufale ai le upu a le Atua, leaga o le isi tagata e sau lava i le loto, na o le loto. A ia mafai ona tatala lona loto, ia ofi le afioga a le Atua, ia matala le loto, ia faalogo i manuia o le Atua, ia faalogo i le saolotoga mai le Atua, ma ia iloa talia Keriso i lona loto e fai ma alii ma faaola i le olaga. Amene. Viia le Alii. Praise God. Lea e faapea mai ai le tala a le Tusi Paia. Haleluia. Faaavanoa mai e le Atua se faitotoa o le upu mo i matou. Ia lea o le tatala o le faitotoa, o le upu e mafai ona tatala le faitotoa. Haleluia, e le o talanoa i ni faitotoa o ni fale. A talanoa foi i le faitotoa o le fale lelei, a o le faitotoa faaleagaga o le loto ia matala. Ia matala, ia tatala se faitotoa e le Atua. E le faigofie tala. O le fale a ia e mafai ona tala le faitotoa, e mafai lava e sau ola e mau, a sau lava ma tatala le faitotoa e mafai lava ona matala atu. Ioe, praise God. A o le loto, o le manaoga lena ia tatala loto o tagata. Mai fea? Pe a pai ai le Atua, liu suā mai le loto o le tagata, leaga o le Atua na faia le loto. Haleluia. A pai la i ai le Atua, o le a le malo tiaa e liu suāvai. Viia le Alii. Praise God. Ina ia ou faailoa atu ai, faapei ona tatau ona ou tautala atu ai. Ia, o le mafai la lea ona tau faasoa le faifeau. Fai foi ona tatou faasoa, alu gofie le upu a le Atua, leaga la e tafe i luga o le faauuga. La e alu i luga o le faauuga, so o se mea e faauu, faigofie ona alu i ia le alii. E masani ai foi ave taavale ma taavale tau a o i mea tau na ave i se suauu i le taavale ia ta faalogologo o ka ita e le o se inisinia. Ia a o le inisinia faaleagaga e tasi lava le ta faalogo ta iloa e alu mea uma i le suauu a faigofie na run mea uma i le suauu le a le polokaka e alu e tau na faasuauu ina ia e vaai o la e fuli lava le alu o le mea a mea o lea e toso ai ia, ia mea uma, suauu, haleluia, a fofo lou tua ae fofo e le tagata faapea na ana sau a fofo, e ke faalogo atu na tau alu a ma pa, ae a e faalogo la ae tuu i ai lima o le tagata ala ua faasuauu, ah, woo! Oka e ke faalogo atu le momosi o lima o le, haleluia, o le kaulasea la e, la e faaalu i luga o lou papatua, ah, o fea le vaega o lou tino, pei o le mafuaaga na e tatalo ia tafe le suauu. Ia i ai le suauu i lau tatalo, ia agai atu le upu a le Atua. It's very easy for someone that can listen carefully and hear God's word. Hallelujah. Viia le Atua. Ia savali ma le poto i e o i tua, ma faaaogaina e outou aso o lenei olaga. Ia vaavaai le fai mai, savali ma le poto. Tagata ia i tua, o tagata e vaivai, a talanoa i tagata i tua, po o tagata i tua, o tagata, tagata e le i faaolaina, o tagata e fai lava sina faigata, ae a savali ma le poto. E te, aua ia e savali ma le poto, o le a se tala e te faalogo tautala mai ai e paulua le kala. Ia aua foi te liliu atu e fai se upu paulua. Tatou liliu atu ia tatou faatamasoalii, malo, malo le soifua. Ia, po o le a foi se mea ua oika ai le toeaina lea e te faalogo e gau lava lona loto. Po o le a lena malo, e gau le sila i le fai. E gau. Po o le a le malo e gaui i le a, i lou tautala atu i se upu matagofie. Ia foi ma ua ika ai le uso lea, le ia, ia le le faapena. Ia te ia te wha, ia, malia foi lau susuga o oso vale la kakala se u faapea ka u. Ia faapena, ia, ae aua ne i, pei o le tala faale le Tusi Paia, tala le Tusi a Iakopo, faataalise lau faalogo, la se mea te faalogo fai, fai mai le tagata. Aua ke oso atu lau faalogo, ua o le mea tonu lava lea e faatau ia te oe, lea e faatau ma le tou aiga, e oso loa i le, i le, i le mea e tutui ai, a, faataalise lau faalogo. Ioe, ae faalogo atu o la e fai mai lou aiga, faapena i le aiga o se tamai. Faapena i le aiga o se auo, ia viia le Atua, le foi pe i ai se aso e lave atu ai lau uo ia oe, ioe. E faalogoina le tagata e nuti le ivi, e nuti lona loto pe a faalogo mai o e tautala i le upu faamaulalo ma le upu lelei. Shirley Laban, talofa. Faafetai ia te oe mo le tatalo. Faafetai. Haleluia. Ia mo lau pāiʻa i sole e ese le manaia o le pāiʻa a le alii ma a le teine Niu Sila le viia le Alii. Praise God. Ia, ia le aunoa a outou upu ma le alofa, ia faamai le masima ese le manaia o le fuaiupu lea. Mea uma tatou te tautatala ai, tatou te tautala i le alofa tunoa o le Atua. Ah, tatou tautala i le alofa. Ia faamai, oh, ka so se mea e te tausami ai, e tatau ona tuu i ai le masima ina ia manaia lona taste, ah, o le mafuaaga na. Outou o le masima o le lalolagi. Lea ua sau ai le fuaiupu lea. Haleluia. Oh, viia le Atua. Leva ona ou sailia le upu lea, a lea faatoa sau. Ia le aunoa a outou upu ma le alofa. O le alofa na, o le mea na e taua o le taste i le faamai le masima. O le alofa. Haleluia. O le a le mea e fai mai le tagata faatu e oona, a ia e tuua i ai sina vaega o le alofa, flow ai lau tautala ma fai ai lau tala i le uso po o se tuafafine po o ai lava se isi e faaleaga mai oe pe tautala faa a faamaualuga mai ia te oe, ia i ai le manuia o le Atua e te faalogologo i ai faamanuiaga. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii. A tuu la i ai lou alofa na e faalogo le oka le manaia o le taste, ua taste le tagata le lona uiga o le ou te ala ai ona ou fai atu o le alofa o le taste lena o le mea lea o le masima lena a e tuua i ai le loto alofa e fai ai lau tala ke faalogo e toagau a ua tofo e le tagata na oso mai le faalii na oso mai le fiafusu na oso mai le faasea ae a ae alu atu le tala oka le aulelei o lau tala la e tofo e le tagata. Faamai le masima a tatou upu ma a tatou tala. Faamai mea uma lava i le masima. Praise God. Haleluia, haleluia. Ia iloa e outou ona fai faatatau se tali i tagata e taitoatasi ui e lena a. O le tali tatou te faia, tatou te tago fees. Tatou te le oso atu loa, amoki loa i le a. Sauni le matou aiga ananafi e o i le i le ai e e i le mea na o i ma si ana tama o fai atu, Tina, faamaulalo lou loto. Le tea faamaualalo, e sese lau tama. E sese lau tama. Ia, ioe, vaai le manaia tele o le faasoa mai a le Failautusi, o le leo filemu e faatoilaloina ai le loto faamaualuga. Ioe, fai atu sau e sese le ta tama ae sau e alu e fai le tala i le aiga. Faamaualalo le faiga o lau tala i lona uiga e te lua o e faatoese. Te lua o e faatoese i le aiga o le tagata foi o lou aiga le tagata le la. Ioe, o le tagata o lou aiga le tagata la e te alu ai e fa fa mai lau tala, lona uiga ia taste lau tala le la fai atu ia alu atu, e te le o alu atu i se maualuga po o sou maemaea, ae e te alu atu i le loto faamaualalo. Tatalo i le Atua ma ia foi mai o na o tala fiafia, tala o le tala fai atu, ioe, tala na, tatou o lo o i le upu a le Atua, tatou te le mafai ona tatou o ane e ave le viiga, ae le o lelei oe ma lou uso, o le mea muamua lava lea. Lea e te alu i le lotu, ae alu i le lotu a o la e te lua, te lua eseese ma lou tuaoi, te lua eseese ma lou uso po o lou tuafafine, o le a lau mea e te alu e te vivii? Ke fia vivii e masaesae ia ou, lou faaii ma masaesae lou gutu i le, i le, i le viiga e te vivii ai. E aunoa ma se mea, aisea? E te lua le o lelei ma lou uso. O le mea muamua, reconciliation. Fai le leleiga, fai mai Iesu, alu e lelei ma lou uso ona e sau lea alu i le Atua. E te le alu i le Atua i le lagi, faafefea ona e alofa i le Atua ae te le alofa i lou uso? Faapena foi le tamaitiiti i le usitai. Ae a ka vaai atu o le alu ia i le loto alu loa alu e le usitai ia. O fea le Atua lea e te alu i ai e te le usitai i lou matua? O lou Atua muamua lena. O tatou o Atua. Haleluia. E amata mai ai ia tatou fanau. Ia iloa e le fanau na ava i le matua. Ae a e sau e te alu e te vivii osooso pungapunga. Ae ae te le ava i lou tama ma lou tina. O le a faafefea ona e pungapunga? O a ia ituaiga pungapunga e te alu e fai? Tusa o lou lava viiga lea e te alu, a o lou usitai, o lou faalogo, o lou faia mea uma, viia le Atua. Muamua reconciliation. E muamua le leleiga faatoa e alu ave le taeao i le aso sa ma le aso sa, i lea taimi ma lea taimi, ia e iloa ona fai le leleiga. Haleluia. Ia ona faatoa faataunuu ai laia lea o lau taulaga viiga oka, felesi, mea uma aisea lelei. E viia ai le Atua. Praise God. Haleluia. Ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaeleetaga o mea uma e pei ona tatou i ai. Haleluia, i le upu a le Atua. E se manaia pe a tatou oka. O mea uma lava o ia te au, e faailoa atu ai ia te outou e Tuiko, o le uso pele ia ma le auauna faamaoni, ma le na ma auauna faatasi i le Alii. O Tuiko o le tagata Asia. Ia, o lea fai mai, a i ai se mea e moomia, ia ou te iloaina e faailoa atu leaga ua alu atu Epafara ma le tama lea o, ia pe afai foi e toe sau, a o la ua fai mai e aoga tele Onesemo ia te au, au faafoi atu ia te oe Filemoni, i le tusi ia Filemoni. A o le tagata tonu lava na sau ma le tusi lea, tagata na igoa ia Onesemo, a lea e lau atu i le, i le Ekalesia. Ia, e tau atu e Tuiko, auauna a le Atua, ese le manaia, manaia foi ia pe a ta vaaia atu i nai faifeau la e faifaimea faatasi mai o i le Global Kingdom i totonu o le ofisa a, ia aua na o le eva a, ae fai ia, aua na o le evaeva ia ma ma foi, ma tigaina tinā e fai mai le meaai e le ti e aumai ma outou ae fai faalelei tou polokalame. Leaga e tele tagata e omai fai ai ia e vaga a, Ae ese le manaia o lou eva faaleagaga. Ioe, fai usu a lau pese, faitau lau Tusi Paia, sauni e fai lau polokalame. Viia le Alii ae aua le eva. Ua ou auina atu o ia ia te outou, ona o lenei lava mea, ina ia iloa e outou o mea o i ai ia te i matou, ma ia faamafanafana atu e ia i o outou loto. Lateo ma Onesemo, o le uso faamaoni lea ma le pele, o lo outou foi ia, la te faailoa atu, haleluia, ia te outou o mea uma o faia i nei. Ia, manuia a matou galuega ona o le tama lea o Tuiko ma le tama lea o Onesemo. O la ua la te faailoa atu mea uma lea e tupu i Roma, ma mea lea ou te i ai, po o le a le ituaiga saisaiga lea e saisai ai au, po o ou saoloto, po o ou tigaina. Mataulia la e ave tusi a Paulo ia, o la e nofo a ia i lona fale, lona fale ua, ua maua se faamanuiaga ia Paulo, ua saoloto Paulo. Ae luna o lona malaga lona fa lena toe alu agai i Sepania, lea na mafua ai ona toe oo Paulo i totonu o le fale, lea na toe taumafai mai ai aisea? Ua aumai tala e ofo mai le talaiga e Paulo, a o le talaiga a Paulo, lea na sau ai foi toe tuu foi ia ia le tama lea o Tito i Kereta, a pei o lana malaga lona fa lena. Viia le Atua, ia lea la na toe alu atu ai loa tapena loa Paulo i mo lona mo lona oti, ia po o lona faasalaga. Ae na faasaoloto Paulo. Na fealualuai Paulo alu fai ana talaiga. Ua fiafia ai e faataunuu lana tusi lea na avatu i Roma. E ave le tusi taunuu i Roma e le i oo i ai Paulo. A lea faatoa vaai le tagata igoa ia Paulo le toatele ua laga mai ma feosofi mai, o nisi e fiafia, o nisi e olioli, o nisi e matua ita. Haleluia! Ona o lea e talai e Paulo le tagata oti e igoa ia Iesu Keriso. Viia le Alii. Ia lea e faafetai i le Atua ona o lenei auauna a le Atua. Leva mai ai e se mea e te manao e faailoa atu e lau vaega, na e tele a mea tatou te iloa ai e le o i ai se taimi e te ua e faalogo ai faapea, oi se o le saule iloa le mea lea, a lea ua faailoa. Ioe, o le upu a le Atua. E le faailoa ai se se faailoa ia te oe le Agaga Paia ma lelei o lau faalogo e viia ai le Atua. O lo o alofa atu ia te outou Aritako, o le ua ma faatasi ma au i le falepuipui, atoa ma Mareko, o le aiga ia o Panapa, na poloaiina outou ia te ia, a alu atu o ia, a alu atu o ia ia te outou, ia outou talia o ia. Ia, lea ua tatou faalogo, lea ua alu atu le o Aritako, ia o tagata mai Maketonia, lea o ia i uma ai o le falepuipui. La e falepuipui Paulo ae saisai atu ai ma le aualii ia. A. Haleluia. O le ua ma faatasi ma au i le falepuipui, atoa ma Mareko, o le aiga o Panapa. Mareko lea le igoa ia Ioane, Ioane Mareko. Mareko lea tusia le tusi a Mareko. Lea na feeseeseai ai Paulo ma Panapa. Fai mai Panapa latou te toe o mai le malaga lona lua, ae fai atu ia, ia Paulo leai, leaga na alu ese ia taua le malaga muamua. O le a la le mea o le a fai i le malaga lea o le a o atu nei, e te le iloa le mamao ma le malosi o le malaga lea. Afai na tau ai tatou i o, le o koe tatou e malaga lea ta te oti ai. Ioe, o uiga ia o tala a Paulo na fai ia Panapa. E le tatau ona alu. Faafefea ma fai se mea tele ma se mea ua mamao tele atu ma le mea na alu atu lava i le Kalatia ae le i ave atu e toe sue ae ua foi mai ua sola mai. Te le mafaia se mea lapoa pe afai e te le mafaia se tamai mea laitiiti. La e oso lava e te alu e fia fusu e le mafai ona e faia se saka. La e oso lava e fia misa e le mafai ona e sasā se vao. Te le mafai ona e totōa se tiapula. Te le mafaia se mea tele. Mafuaaga lea na ave ai Paulo i i e alu i nuu ese, toto lima o lana molimau. Tele le fatu. Tele le loko. Masani le oti. Fai mai lana tala, ua ou oti faafia. Ua afatia faafia. Korinito, fia ou sasa. Toe au oti tagata o lou lava nuu o ou uso tala pepelo. Ae pau lava le mea na tumutumu ia te au, o Ekalesia a le Atua, ina ia i ai le agalelei o le Atua ma laveaiina le Ekalesia. Se le manaia o le tautala ka tele le fatu. A, A o fea la la toe oso atu i ai i le tagata le ala na ou talanoa atu o le tama lea o Mareko lea ua oso mai i a Mareko o le aiga ia o Panapa na poloaiina outou ia te ia alu atu ia te outou ia outou talia o ia lea ua ave ai ma le faamalosi a Paulo. A te i ua tu atu ia outou Kolose ae tau atu o Mareko Ioane, talia, talia. Mataulia o le tagata la lea lea ua tele mulimuli le loto o le tama lea o Mareko ae sa palaai muamua. Na o, na o loa le ma Panapa, ia o lea ua talu mai lava la le taimi na tau ai, o le taimi mulimuli lena na iloa ai Panapa le Tusi Paia. Na o le iloa po o fea o faavalevalea ai Panapa. A o le aposetolo Panapa o le tagata tele foi fatu. Ae a, leaga ua le faalogo. O le valaauina o nuu ese o Paulo. Fai mai Iesu na valaau e Iesu, ae afai na valaau lea o Peteru, na fai atu Peteru, ia omai ia e o ma, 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 na fai atu Peteru ma le auso, omai e o ma Paulo. Na ala ai na alu ia Panapa. E le i valaau i ai le Atua e alu i, e le i valaaulia o ia faapitoa e pei o Paulo, se a le mea ua e sauā mai ai ia te au. Taimi lena na valaaulia ai le aposetolo. Lea na ala ai na fai, ae na valaau na e le i faia a Paulo ma aposetolo. Na e Saulo. Haleluia. Tu i luga i ou vae alu le tagata la i oe faapupula ou, ou fela ma ou mata. Ia. O oe o le auauna, o le mea ou te fai atu ai e te alu e fai. Ua ke'i la Paulo, matua faalogo sao a Paulo o le tagata lea e matua ita i ai ma faasaua i ai, so le sao a o le Atua le, o le alo o le Atua. Lea na valaaulia ai Paulo mo nuu ese, o oe o le auauna mo nuu ese atoa mai Ierusalema. Alu sao a Paulo i lona calling, ah. Ae latou taumafai atu Panapa e ave ana lona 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 tausoga lea. Ke iloa po o lona tausoga, ia, o lona tausoga. Manao e ave po o lona nephew po o lona tausoga. Manao Panapa la te o ma le tamaitiiti lea latou toe o i le malaga lona lua. Ae na sola mai le malaga muamua. Ina ua sasa Paulo i o i Luko ma i Ikonio, Luka ma na, haleluia, ma Antioka. Ae sola mai ai ia, ia tama lea o, o Mareko. Lea la ua o Panapa ma Mareko, a lea ua toe onoono ae Mareko i o i ia Paulo. Lea ua iloa e Paulo ua tele le fatu o Mareko. Ua tele le fatu o Ioane, lele ua sau e talai ma sau e asi ma ia ma sau, haleluia, e mulimuli mai le mea lea ou te alu i ai. Aisea? Loto la ua iloa ua faatoese ia Paulo ma latou Paulo ua ou iloa lou sese ae alofagia. Haleluia, ou te fia aoga. Haleluia, e auauna ia te oe ala ia Keriso Iesu le o lo o tatou. Ia vaai loa Paulo, valaau loa Paulo ia Kolose, Kolose, vaai ne i afe atu Mareko ia te outou, ia outou talia mai o ia. E se le manaia o le alu mamalu a. E a vaai la i ai e le i e faapea alu faamalosi Mareko i o. Pau lava le mea e manao ai Mareko se i alu e vaai Paulo. Leaga o Paulo o nuu uma lava ma le talaiga o mea na faia e Paulo. O mea na aliae mai le tagata. Ia manaia foi tatou tilotilo i o tatou taitai. A. Haleluia. Faamalosi ai tatou i lea taimi ma lea taimi. Maualuga ai se viiga o le Atua. Praise God. Ua ou auina atu. Oh, Mareko. Haleluia. Na alu atu o ia ia te outou, ia outou talia o ia. O loo alofa atu foi Iesu ia ai o tagata taligo ia Iuso a ae le taua Iesu. O le ua igoa ia Iuso ia lea. Na o i latou ia, na o i latou ia o le au peritomeina, na latou galulue faatasi ma au i le Malo o le Atua. Na fai foi a latou, na fai foi i latou ma faamatala loto mai ia te au. Tagata peritomeina, pau lea o le tagata peritomeina lea e galue, a le au le peritomeina uma le aualii lea e feoai ma, ma Paulo. Tagata o nuu ese, Aritako, le isi alii lea Tuiko, o kāka le peritomeina. Ae a, peritomeina le loto, ae le peritomeina le tino. Ae fai mai Paulo pe peritome po o le le peritome, o le mamā o le loto, o le mea tau o le, o le peritome o le faamamā. A lea ua oo mai le faaleagaga, Faamama le loto, lou aiga, mama le loto. Mea uma a tatou te saili ia, ia mama le loto. Ah, praise God. O lo o alolofa atu ia te outou Epafara, o lo o lo outou lava o ia, o le auauna a Keriso Iesu, o lo o finafinau e le aunoa i tatalo mo outou, ina ia ia te ou, ina ia, ina ia tumau, ina ia outou tumau uma tagata ma, ina ia outou tumau ua tagata matua. Ma ua mautinoa le finagalo uma lava o le Atua. O le tagata tonu la le igoa ia Epafara, o le tagata tonu lava lea mai Kolose. Lea na alu ma le tala. Haleluia. Lona uiga la o le malaga lea, lea la e, e tatou iloa o le tama lea o Tuiko ma le tama o Praise God, e le o Epafara na omai ma, o le tama lea o Tuiko, a o Epafara la i o ai, o le faifeau lea a le Ekalesia i, i Kolose. A o le mea lea e fai ai le aoga i Kolose po o le fale, falelotu o Kolose, o le aiga o Filemoni. Lea la ua omai ai e asiasi mai, e le o sau Epafara, ae fai mai o lo o manuia Epafara ma mea uma o lo o i ai. Auā o lau mau ia te ia, ua tele lava lona maelega mo outou, atoa ma i latou o i Laotekaia, ma i latou o i Irapoli. Tamaloa taunuu loa e Apolo, ta'u i ai lona manaoga, tatalo mo Kolose, tatalo mo Laotekaia, tatalo mo Irapoli, lea fai mai ua finafinau o ia i le tatalo. Saili atu i le Atua mo le nuu lea. Viia le Alii. Haleluia. O lo o alofa atu foi, o lo o alofa atu ia te outou Luka, le fomai pele, atoa ma Tema. Tatou vaai tagata uma lea, o Luka lea na tusia le tusi a Luka, o le fomai. Haleluia. Luka lea le faapea mai Teofiloe, ia o lea talanoa mai i tagata paia o le Atua. Haleluia, mai ai lana molimau Luka lea. A vai la foi e fia o uma i o le fua. Lou aiga, te iloa oe le matautia o le Atua. E le o toe popole se tagata i se oti. O le uiga o le tala, e le o toe popole se tagata i se tagata e sau ma se oti agai i le galuega a le Atua. Te iloa o le oti o tagata e toatele, tatipi o latou ulu i le taimi nei totonu e tatipi e se ulu fasiotia, ua atili tupu le faatuatua o tagata i le le popole. Aisea? Oti mo Keriso. Ae alu i le lagi ma le ola e faavavau. Ua latou pupula o latou mata, ua latou iloa atu le lagi ma le ola e faavavau. Haleluia. Pe oti o le a le ituaiga oti e oti ai, a ua latou iloa e ola i le lagi ma le ola e faavavau. Haleluia. Ua saunia e Keriso, ua talitonu tagata. Lea foi e le i oo mai le tulaga o le manufeai ma le taimi e tatipi ai uluau ua matua sauni tagata uma o le a le ituaiga oti e oo mai ia te i latou i taimi, haleluia, o le a oo mai, fiafia i ai, fiafia i le oti. Haleluia, praise God. O le a le taimi e oo mai ati o le oti sauaga ma mea tiga e oo mai, fiafia aisea, te oti i sina taimi, a o lou taunuuga o le lagi ma le ola e faavavau e te lua mafuta ma le Atua, lo tatou Atua e faavavau. Aleluia. O lo o alofa atu ia te outou Luka le fomai, atoa ma Tema, ua ou alofa atu ia te outou uso, ua ou alofa atu i le au uso i Laotekaia, o Numefa foi, atoa ma le ekalesia o i lona fale. O le fale la lea i Laotekaia, le fale o Numefa, tamalo lea e tau o Numefa, lea e fai ai le lotu i Laotekaia. Lea fai mai Paulo ou te alofa atu i ai. Haleluia. Pe a uma ona faitau e outou o lenei tusi, ia faitauina foi e le Ekalesia i Laotekaia. Pasi le tusi i Laotekaia pe a uma ona tou faitau ai. O le faitau i Kolose, o le tala o Kolose. Ia outou faitau foi le tusi mai Kolose. Lona uiga e lua tusi na avatu, o le tusi la ua ave i Kolose ma le tusi lea ua ave i, i, ia Laotekaia. A uma ona faitau, ave i Laotekaia, ae aumai le tusi la i Laotekaia tou te faalogologo i ai i galuega o lo o matou faia, o galuega o le tatalo, tatalo ma le finafinau i le Atua ina ia manuia lana galuega. Fai atu foi ia Akeripa ia oe i le faiva na tuuina atu ia te oe i le Alii, ia e faataunuuina. Ia o le auauna ia Akeripa, ia o se tasi o auauna sa auauna faatasi, o lea ua toe foi, a lea ua fai ia faamalosi o ia i le galuega a le Atua. Toe fai upu lea, o le alofa atu lenei o au, o Paulo o lou lava lima, o lou lava lima, ia outou manatua mai o ou noanoataga, ia ia te outou le alofa tunoa, upu faamasi, upu faalaeiau ma upu o saa afiafiga a Paulo. Manuia outou mai le Atua. A ia outou tatalo mai mo au. O ou noanoataga, I'm ready to die. Ua ou sauni e oti. Ua ou iloa atu Keriso i taimi uma. Ua tilotilo iā Keriso. Aisea? Ua na iloa mea la e plan i totonu o Roma. Le a le ituaiga fasioti e fasioti ai ia. Haleluia, a lea ua tilotilo atu le tagata iā Keriso, fai mai Setefano, ua ou iloa atu le lagi ua avanoa ma le atalii o le tagata. Nofoalii o le Atua, ua akili ai gafeika i tagata. Ua la e tautala le tagata i le manumalo, tautala i le malosi, ae a, fai mai lakou, ua latou iloa fai mai pei o le agelu Setefano. Tautala mai e le popole le ai o le maa a la e pa le maa, pa le ala, pa le maa kalakala ae a, ua ou iloa le lagi ua avanoa ma le atalii o le tagata ma le alii o i le nofo, o noo nofo i le nofoalii le Atua le Tama. Leai se popole. Never give up. Faamanuia le Atua ia te oe. O Iesu Keriso o le auga o le tatou faamoemoe ma le tatou auaunaga, i o tatou faamalolosi. Ua tatou oo ina faamalosia le kerisiano, faamalosia i tatou o atiga, o a faigata. So we are living a time of suffering, struggles and problems. A o Iesu o lo tatou taiala, o Iesu o lo tatou taunuuga o lo o faatali mai oi. Faamanuia le Atua ia te oe lenei taeao. Ta 12 auina atu le tatou polokalame. Haleluia. Ai mainu e mamao le ala. Faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei taeao ona o Iesu. Amene.